Dini bai Day 16 eba Sullo dini sal Sini takuk Okra Biromani Tirpura O jagano Langma chomani eba O hapungora hap jagai thimani Tamni hingga kamini lukurok Omonotoi Berai no Khatongi manja tiri Sini takuk okra song Sini dara song Miani salo O bini mangkthwi khurnani bagai borok nangjak thaimani Thaipano borokni kha Tongi manja enggei O Twisa botok borok Berai Naikha Sini takuk okra Biromani Tirpurani mangkthwi daman Abono rogei tini jeng Sini dara bai kok sranya lenai oroni borok O mangkthwi khurmani yagolo Tamni bagai hano hai tai waisa O Twisa na Berai thanggei O Twisa na thangai borok Berai kami khumcha borok Berai nai nakha O kairam kami ni tongai dara norok no ang sikang sinam sumani kahai miani salo norok orok phayei hatan phekya hapung norok holong tok lakya dirni salo tamni bagai O Twisa no haina hai tai waisa norok kini takuk okra Biromani Tirpurani mangkthwi no nachuk nani na norok tamni bagai khati kian mani ko sun kata ke tibu ko thangaba ke yo dung khai te to la thang ge to la to ha ko tibu ko thangaba mudum nai to haro to ba bisa ti to sa to thanai mani ko khai to dai to ti to ko ka men bu kore bo ka ge lai bisa tabo to ko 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 kore norok ni khabo bahai O hapung ya tabo ke kana kana tara kana norok kami kaisa ngai norok ni khabo bahai sagrani tabo O hapung gana da bo khobja kha eba nok ni kha lai kobang ma kha bisingo mungchojok wanchu mungko ko tui be phano ko ni mano tabo ti bele to kona sa ki le kre hai pan norok khati ki ani tana khati ko dai mani ko ke ada bahai maya tabo kai ro to ko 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 norok tabo tam khani khai orok norok ki hat tai wis tanai bini ma thena chungani phai da tam khani khai 사도 볼 사도 로 수박 할 그냥 개중 수박에 하나 예중 팬이 있다고 जों मियानि साल' गोबां मा जों जेरै निउसनि बिसिंथि जों निउस फायलायदो अमनतै गोबां जों निउस फायलायगा हापांनि बिसिंथि दाबो जों जरा मुंसासो नरनाव गामियाव फायै कुनो अ मांखते खुरनानि बागै बरखुन जाजोबनि नरनि मकल कुनो माफ्रिजो दं 동물 저미하고 백화 가면은 गभर्नमेन्ट एबा हापा दाबो हापांनि बिसिंथि केबो फायनाय गैया 여보다 그래도 파야 주바 저도 마냐고나 마냐고나 주바 저도 너라 하पांनि बिसिंथि मुंसाखौ मा냐고 बिनि मांखते खुरना बागै तामनि बागै गोबां मा जों साना थांगे बुनि गोबां मा दाबो नाय सान्तिर बाजार नरनि अ एरियाव न कायसा साजना फबजागै थिमनि अतसा बरक नेति साजाखा से ताखौ बिरमनि तिरपानि मांखति तान बगै तिसाजागै मा ताम खाखलाय 거가 좀 가요도 삼이행 대봐 아빠라고네 배전대 배도 바라 가게 보는 거냐 이거 또 가야 이거 또 가면 누구서 되게 수고서 들이야 거문노 어 하노 구자이 키비만야 가미니 누구니 비신테 너라 부스강고 시니 버럭 것은 레벨 투 레벨 마카서 저라니 시미 tor카노슨 버리 위로고 떨이 정마야 1 2 3 니 스테카 버리 마탄 어 하풍노 구리만야 한게 하방 뭐 너로 두바야 한게 너로 이 완충 못 담아 네 정말 좋은 막 그래 그 뭐야 그 좀. kuno khate kere 너무 고민이 이렇게 바꿔 먹대요. 호리베야 아니 위싱거 너로 하방노 프레스 하도고 까미니 비싱테 오로 프레스 값도 사이트 오고 좀 무슨 비는 많거든 우리 마다 만나 마냐 아버튼 exactly 어다가 조금 그리시야 또 무슨 그런 년이 사이트 오고 좀 너로 우리 사회죠 너로 좋아서 많이 해봐 오로 프레스 값도 부스간거 어머나 떠먹는 좀 우리 틱네 마냐 함께 부스간거 때복 좀 야비리 세나니 버get이야 오로 프레스 클럽에 박너로 로기 라이다 아부가 상가리 나라이. 나라이. 오로 프레스 클럽 제 자가 탕너로 버럭 너로 로기리 정한 작가미 나라이. 아차 다른 일이 뭐 어 까미니 브나 땀 클라이 사가리 비니 거기니 아주 달라고요. 아차 내가 한바이 카마니 다 훅타이 훅정 티니 바이 데 16 에바 솔로 딘 카마니 야글로 비르 망크테 뭉차 커버 그래 하방니 비싱테 뭉차 어머너티 액션 나하르 자기야 파이 탕거 SDRF 팀, SDM 팀 피아바 어머너티 뭉차보나 비어롱니 액션 그래 땀니 커머너티 하방 삭낭이야 tamni hinke bini mangkthwi khurchanani bagai hapangni bukhangte mungsaphano omonoti yapiri sejagya tini miani salo haina norok khumlong press club ni secretary president hoite romoi boroni joto member phai thangka koru press club no chubachu borok khai phakya theba boroko omonoti boroni mokolo klai thangka theba kamni lukurok haina omonoti borno sachok mani theba hapangni bisinte mungsaphon nahar jagya sana thangka angke 2nd September ni salo bo haino SDM team no khobui SDRF team phai thangka pheba omono sini mampli go o hano khurmani nugya phai ka sawai guribui nai thangka pheba omo hapangni tomungya
tomuna hapang hingke tamo nini tamo ani o jaga phai borok saito khamo bini mangkthwi khurnani tamni hingke sanani thaka o jagani local MDC tongo local minister khoroksa tongo borok amna teikuru sak thari phai berai nai thangka sal ba eba 5 days kai tongkha action nahar nai hingke nahar jak khamo tini bai action nahar jagya o tini takhuk okra biromoni tirupurani mangkthwi khurtani koruk press club yong khawar jagai tham boiwar jagai hor bai sal bai जों bir mangkthwi khurang jai tonglai tongo somoyo maso manengya somoyo watei haw haw phaiye watei manjagi ma tongo koruk press club nornang mampli phunujak tongo chini channel ni bukhaktwi pheba omnati mungcha hakon thaknang mani krikho omnati gobang ko koruk press club otorya prisenai omot tomungno oro jaga जों bir mangkthwi mania hangke buskanai salatai koruk press club ja pri kotor seimano abo haikano koinai tipra haste ganangai tipra sarokno borok norok haino sini tiprasa khaganang rok tuba phaidi joto tipra haste lukurok sini takhuk okra birmoni tirpani mangkthwi khumjanani bagi hingke aba eklaino khabri takhuk tai bukhuk jong जों trik trik yang saka onor muhui mana borok bobose gobang ke kasoi kamni lukurok tuba so saisok dong aboni bagi hangnor no orifut no tiye mabriki sanai trik trik gobang ku borok tabres kanyan bagai koinai omo bose khapung tori tong hingke aboni no tine जों trik trik जों haino haino ro mabli khuna bai chai turan ro krengge nai tongri